Гипс впитывать кӕны ӕвсы шликер. Шликер хуыйны уырыссагау, глина. Мӕ толщина куы снабират кӕна, куы сбӕзджын уа, мӕнӕ ма иу ӕрдӕг сахат фӕстӕ. Уӕд мӕнӕ хай ракалджыстӕм фӕстӕмӕ, стӕй фӕстӕдӕр ӕй фенджыстӕм. Бауазӕм ыл иу ӕрдӕг сахат. Ташкент мостӕн ахуыр кӕнынмӕ. Институт фӕдӕн. Уым ацы хъуыддаг тынг развит у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди мӕ Ошыдтӕн уырдӕм. Ну, ам разӕгъгӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Ӕрбасынч, бафӕрсынч, алкӕй дӕр фӕнды цех саразын, фӕлӕ куы бакӕсынч, куыд у зын кусӕн у ныууазынчӕй. Афтӕ ӕрбасынч, учениктӕ дӕр дзы вӕййы. Гипс впитывать кӕны мӕ дӕлӕмосы. Мӕ гыццыл сподлиот кӕныс ӕмӕ йын йӕ бӕзджын зонӕм йӕ толщина. Фӕлӕ гыццыл бауазӕм, иуырдӕг сахат уым афтӕ у. Мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы мӕн ахӕм зыдӕртӕ аразын. Фӕлӕ уыйбӕрц рӕстӕг дӕр нӕ вӕййы. Алы моделӕн дӕр рӕстӕг хъӕуы. Ирон зонмӕ хуыздӕр. Ирон уже возвращаются фӕстӕмӕ бамбӕрстой адӕм рӕсугъд у глина, лӕг, керамикӕ, натуральный продукт. Те къухӕй куыд кӕныс? Сравнить, или, допустим, мӕнӕ ахӕмӕй куы ркӕной, ахӕм бутылкӕ ӕмӕ стеклянный бутылкӕ кӕсы хуыздӕр у. Верно, уже я толщину снабирать кодтон мӕ ракалӕн. Хъуамӕ иуылдӕр ракӕлӕхсӕнӕджы мал баззайа. Так, афтӕ ӕрӕвӕрӕм. Афтӕ ӕрӕвӕрӕм ӕмӕ уже иуылдӕр тӕтджын йӕхӕдӕг. Нӕ фыдӕлтӕм кувгӕ кодта ӕрмӕстдӕр нӕлгоймаг. Ермӕ нӕ кӕсыс нӕлгоймаг куфы. Специально сарӕзтам мӕ носы чашӕйыл. Ер райсӕм мӕ ныхасы замма. Цӕмӕй фыркъатӕ, фыркъайы сӕртӕ. Уымӕн мӕ фыркъа у кувинаг. Афтӕ нӕ зӕбидӕры сыкъатӕ дӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ зӕбидӕр, фыркъа, фыс у нӕлгоймагы символ. Сыгъдӕг. Йӕ размер не имеет значения. Ам главный у ритуал. Стыр бадт куы вӕййы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, стырдӕр вӕййы, ӕмӕ йӕ адӕттой, алчидӕр дзы хъуамӕ наз. Афтӕ нӕ? Так, верный мӕнӕ ӕрӕвӕрӕм искуы. Афтӕ положу. Ай та йӕ сӕр кӕсы боныхъосджыстӕм сосӕмӕ. Так. Ай дӕр афтӕ ӕрӕвӕрӕм. Ерын хай хъумӕ схус уа. Иу ӕртӕ сахатмӕ дзӕбӕх хурмӕ куы лӕууа, уӕд хъумӕ ссур уа, схус. Мӕ ныллӕгъз кӕнӕм, йӕ софтӕ йын айсӕм, мӕнӕ цӕмӕй къухы дзӕбӕх хата йӕхи. Мӕнӕ ходун сыгъдӕг кӕнинаг сты. Иннӕ этапмӕ цӕттӕ кӕнӕм. Нӕ дзӕбӕхӕй ӕрыхсӕм, ныхсӕм, цӕмӕй дзы вообще дӕр ма суа лӕгъз уа. Ӕдӕппӕтӕй цӕмӕй иу зонмӕ саразай нӕ хъӕмбуносӕ. Ез уже вроде бы цӕттӕ у. Сужынмӕ гӕнӕн и, уже пешы бавӕрӕм. Вроде бы нормально. Так, пеш ӕхгӕнӕм. Пеш хъуамӕ ӕхгӕд уа плотно, чтобы тепло не уходило. Так, ерын хъуамӕ 1050 градусов хъуамӕ ацӕуа уыцы процессы. Ӕмӕ иу 6-7 сахатмӕ снабират кӕнӕ уже температурӕ. Ну, уже же температура нал июльдӕр рацыди. Мӕ фенӕм нӕ зома куыд у. Уымӕ гыццыл тӕвдыджы сты. Нӕма тӕвд сты. Ол ӕрывӕрӕм мӕн афтӕ. Уже ныссырх и. Ӕфсӕрмӕй. Обжиги размӕ вӕййы светлый, фӕлӕ ныссырх вӕййы температурӕмӕ гӕсгӕ. Уымӕн мӕ сыфӕндӕр уайсмӕ 1000 градус куы басузы, уӕддӕр аивджы хуйӕ хуыз, афтӕ нӕу? Ирнӕ райстам, уже уазал у. Хъӕуы йӕ декорировать кӕнын. Скраска кӕн. Все верно, уже скраска кодтам, цӕттӕ у. Гыццыл хъуымӕ бауазӕм, мӕ ссуро, бахусо. Ирын цӕттӕ у, ссури цӕттӕ у. Кӕмӕ бахауа, уый рӕсугъд куывтыты кувӕд. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Фыдӕлтыккон ӕгъдау хъахъхъӕнинаг у. Кӕд нӕ сӕрсызон нӕй, уӕддӕр хъомыл адӕймаг дӕр иуӕй-иу хатт акӕса, ма хъуыды кӕна. Йӕ адӕмӕн цы пайда и, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыма нӕ фыдӕлты комулӕфт ацы заммӕтты баззад. Куы нал сӕ кӕнӕм, уӕд нӕ ирондзинад тӕгтӕ аскъуыйдзысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ уый не сӕфт у.